快速成田行きです。前寄りのご両は途中の我孫子止まりです。次は松戸です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。ご協力をお願いいたします。This is the Narita Line Rapid Service for Narita. Forward 5 cars will terminate at the Abiko Station. The next station is Matsudo. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. ご乗車ありがとうございます。この電車は成田線直通の快速成田行きです。この先、松戸、柏、我孫子と我孫子からの成田線終点成田までの各駅に停車いたします。この電車の前5両11号車から15号車は途中の我孫子止まりです。我孫子より先も成田線をご利用のお客様は後ろ側10両1号車から10号車をご利用ください。次の松戸は18時17分、我孫子18時31分、終点成田には19時27分の到着です。ご乗車ありがとうございます。快速成田行きです。次は松戸に停まります。
松戸、お出口は右側です。北松戸、馬橋、新松戸、北小金、南柏へおいでのお客様と新京成線はお乗り換えです。The next station is Matsudo. The doors on the right side will open. Please change here for the Joban Line local service and the Shin-Keisei Line. 青西四万方面各駅停車我孫子行き18時21分発乗り場4番線からです。